Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩ ĩtukũ 1 ya mwei wa 6, mũsyaĩĩsya mwendwa watinda ata mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, wĩ mũthenya wa kũlilikana mũthenya ũla nthĩ ya Kenya yakwatie wĩyathi. Kalivu nthĩnĩ wa mesa ya vilingi wa maũvoo, vala twĩthĩwa tiũmanyĩthya maũvoo kĩvathũkany'o mevo ũndũ isio sya Ũkamba syatanĩa mũthenya ũũ vamwe na nthĩ ya Kenya kwa ũliku. Twĩamba ũkwata amwe katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Nthĩ ya Kenya kũtanĩa myaka 61 kuma yakwata wĩyathi nthĩnĩ wa kyathĩ kĩla kyatwaĩwe kĩwanzanĩ kya mathaũ kya Masinde Muliro kũya kauntinĩ ya Bungoma. President William Ruto nĩwathana kũkwata mbau sekta ya ũĩmi na ũsyaĩthya wa lĩu nĩ kana kũmina nzaa na kwaĩlya ũtandĩthya wa ũĩmi vaa nthĩ ya Kenya. Kaunti kĩvathũkany'o ĩlembetanĩ ya Ũkamba kũkwatĩanĩa kũtanĩa mũthenya wa Madaraka Day, kaunti ya Masakũ ĩyĩyova kavyũ mũkũlĩ kũkitana na ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila. Na wĩtano kumw'a kwa mbaĩ ya Mũkamba yĩthĩwe na ngwatanĩo na kũũngama na ndongoi ila syĩkũkitĩa myanya kĩvathũkany'o nĩ kana mbaĩ ĩsonge na mbee. Vilingi wa maũvoo. Nĩ na ũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, tũnenge woni waku ĩũlũ wa maũvoo maitũ kwĩsĩla mũtandao wa Facebook nĩ Mũtongoi TV, page yakwa nĩ Mercy Kĩtaka, kana ũtũandĩkĩe ũtũmani mũkuvĩ kwĩsĩla 23915 ĩũlũ wa maũvoo maitũ kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, livoti ĩmwe ĩla yĩiko tũendee kwĩthĩwa tũikũmbanĩsya nĩ livoti ĩkonetye mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, wĩ mũthenya wa kũtanĩa sikũkũ ya Madaraka Day, kana ĩla nthĩ ya Kenya yakwatie wĩyathi. Yĩ ĩvindanĩ kana wĩ mwakanĩ wa 61 kwa oyu, kyathĩ kĩĩ kyatwaiwe kũya nthĩnĩ wa kĩwanza kya Masinde Muliro ngalĩkonĩ ya Bungoma. Ĩtũkũnengelelya livoti ĩsu tũsongete na mbee. Tũisonga na mbee nĩ kana nayo silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nĩyakũlw'a yĩthĩwe mũsitalĩnĩ wa mbee kũĩkĩĩthya kana nĩyokitana na ũthoosya wa ndawa sya kũmila mũno mũno ila syĩ nthĩnĩ wa vakuvĩ na masukulu. Ũkũlyo ũmwe nĩwe County Commissioner wa kaunti ya Masakũ, na ũla nĩ Mwandu Josephine Ouko, ĩla wavikĩĩa kwĩthĩwa aikũlya ĩngĩ asyai methĩwe mũsitalĩnĩ wa mbee kũsũvĩa syana. Livoti yake Boni Mũtĩsya. Mwandu Josephine Ouko aineena nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ amakũlya ene nthĩ kwĩvetana na syathĩ syonthe sya wĩoo, na mũno mũno ila syĩthĩawa na syathĩ sya ndanzi. Nesa hivi, disco matanga. Disco matanga. Hiyo kitu imetuathiri sana. Na wacha nikueleze, wale ambao wamejua hiyo kitu wameikataa. Aiweta kana kĩĩ nĩkyo kĩetete mĩtuo mingĩ mĩthũku isionĩ sya ndũanĩ, syĩvo syĩko sya ũsangĩli na ũthoosya wa ndawa mbatane. Kwa sababu watoto wanaharibika kwa disco matanga. Hapo ndio mambo ya usherati inafanyika, usiku ndio wizi inatendeka, mambo ya pombe na kukunywa madawa ya kulevya ni hapo. Na hiyo disco matanga, zamani madhumuni yake ilikuwa ni mzuri, lakini sasa hii mambo imefanya nini? Yamebadilika. Ningependa kuomba chief na watu wa ngao na security muweze kukaa chini na watu wenu, muamue hii kitu muiondoe. Na kama itafanyika disco matanga, isikuwe ni disco matanga in the form that it is now. Ikuwe pengine ni watu wa kanisa wanaomba, wanaombea familia ambao wameathiriwa, na ikuwe ni kitu ambayo inaeleweka. Aielesya kũvika vau ũndũ kaunti ya Masakũ ĩkitanĩte na ũthoosya wa nzovi na ndawa mbatane isionĩ kĩvathũkany'o, nũendee na ũleana na ũthoosya wa nzovi vakuvĩ na masukulu. Aiweta kana isio imwe sya Kangundo ve ilavu imwe siendee na ũthoosya vakuvĩ na masukulu. Tumeweza kufanya raids 2606 na tumeweza kumwaga takriban ya lita 20,000 ya pombe ambayo imenaswa Kangara, Chang'aa na Karubu. Na hii second generation, si mnajua second generation? Hii pombe ingine hii kama chang'aa inawekwa kwa chupa hii, na ni mbaya sana. Tumeweza kunasa lita 12,500. Bangi tumeweza kushika rolls 352, na ile kifagio ya bangi 31, na mawe yake tumeweza kupata karibu mawe 30 na grams 8,570. Mimea tumeweza kupata zaidi ya 15. Ethanol ile inatumiwa kutengeneza hiyo pombe haramu tumeweza kushika 425 liters. Na nikiongelea mambo yako ya pombe, kuna jambo ambayo imefanyika hapa Kangundo ambayo sio mzuri, na ni mzuri watu waongelee ndio tuweze kukubaliana. Kuna licenses zimepeanwa kama kamati imekataa, na licenses watu wamepewa, wamefungua mabaa karibu na shule. Si ni kweli? Si ni kweli? Mimi ninasema hivi, sheria ikisema ya kwamba mtu hafai kufungua baa mita 200 ama 300 karibu na shule, hiyo sheria lazima ifuatwe. Ũndũ ũla wakwatwa mbau nĩ MCA wa Kangundo ya Katĩ, Dickson Musyoki wa Maũndũ. Tuko na county representatives hapa, na ninajua wanataka kufaidi kupitia kwa licenses ambazo wanatoza maduka. Maduka ingine, Madam County Commissioner, iko karibu sana na maduka na mashule yetu ambazo zinauza drugs na zinauza pombe. Ni nani anaruhusu pombe iuzwe karibu na shule? Na ikiuzwa, basi madhara yake tunajua. Why are we not taking a, I mean, kwa nini hatuchukui jukumu la kufunga hizo nyumba, hata kama ni ya kadhaa? Nake memba wa mbunge ya kaunti ya Masakũ nthĩnĩ wa Kangundo ũmĩlonĩ wa sua Evelyn Nzeki aiweta kana no nginya mbunge ya kaunti ya Masakũ yũmbany'e kwĩkĩa mĩtalatala ya ũlũnga ũthoosya wa mũkũka. Aiweta kethĩwa vai mũtalatala wĩkĩwa, nĩvatonyeka nzĩwa syũkĩte ikethĩwa na ĩvinda yũmũ kwĩthĩwa mũkũka ũendee na ũtũmĩka naĩ kauntinĩ ya Masakũ na kũndũ kũla kũngĩ. Kuna hii mambo ya muguka ambayo imeongelewa sana, na naona watu wakijaribu kuongea wakifikiri kama Mombasa County ndio soko kubwa, lakini wacheni niwaambie, soko la muguka ile kubwa iko Ukambani. Na mimi kama mzazi nimezaa na niko na watoto, na hiyo jambo lazima tuketi chini tuongelelee, tuone vile muguka itakuwa controlled. Otherwise, in 10 years to come, hatutakuwa na generation, na ni neno la Mungu lisema tuendelee kuwa na kuzaa na kuendelea zaidi. Kwa hivyo, lazima tuongelee mambo ya muguka bila kuficha, kwa maana ule utafiti iko, ijapokuwa watu wanajaribu kupinga wakisema hakuna mtu amesema ataifanyi ikuwe na madhara. Tunajua inamaliza meno ya juu na meno ya chini, na meno ya chini ikiisha, basi hakuna watoto na hakuna kuendelea kwa taifa letu. Kwa hivyo mimi kama kiongozi wa County Assembly of Machakos, tutaketi chini, tuta come up with the right regulations, hiyo kitu control, otherwise msiwache kuwa na viongozi wa kesho ambao tunasema lazima wakuwe. Woi, tunataka Kenyatta. Kauntinĩ ya Masakũ kuma Kangundo, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Tũisonga na mbee, tũkunĩkĩla maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa. Wĩtano nĩ ũmwe wa kwĩ mbaĩ ya Mũkamba kauntinĩ ya Mombasa kwĩthĩwa na ngwatanĩo na kũũngama na ndongoi ila ikwĩtya ivĩla kĩvathũkany'o nĩ kana kũeka kũtiwa ĩtina maũndũnĩ makonetye ũtongoi. Ũũ woka kavindanĩ kala ateti ma mbaĩ ĩĩ na makundi kĩvathũkany'o makomanaa kũneenanĩsya ngwatanĩo na ĩla ĩkũvikĩĩa kũtwawa kana kwĩthĩwa yĩimatwaa na mbee. Nĩ livoti yake Angelina Musee, ũla nĩwe mũandĩki wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa. Matũngũũ nĩ patron wa ngwatanĩo ya mbaĩ ya Akamba kauntinĩ sya Kĩsoanĩ, Isaac Mũtukũ Malila, nthĩnĩ wa kĩkalo kĩ mwanya na kĩla kyaete vamwe ene kĩvĩla ma ikundi mbee wa 100 kuma kwĩ mbaĩ ĩĩ ya Kĩkamba nĩmathana kũkwatĩanĩa nthĩnĩ wa kĩla nzĩa nĩ kana kũkĩlany'a maũndũnĩ kĩvathũkany'o, o vamwe na kũkwatana mbau maũndũnĩ ma kĩũteti, kũĩkĩĩthya kana mbaĩ ĩĩ nĩyaeka kũtiwa na ĩtina kĩ ũtongoi. Ũmũnthĩ taasya tĩĩta atongoi nĩ kana tũneene namo, nĩ kana matũtavye taĩaa vata mbaĩ. No mũthya ũkitĩ ũneena. Na tĩimanya mathĩna ala maitũ, nũndũ twĩ mathĩna maingĩ kũũ Mombasa. Andũ me kũu maina mawĩa. Kwanza yu twĩ na ũmwe ũkomete sivitalĩ ndokĩla. Syana syĩ mĩsyĩ itasomaa nũndũ wa school fees. Na mathĩna maingĩ mĩsyĩ katĩ ala we are street families. Andũ ma Changamwe twĩ street family na list vaa ya almost around 76 street families. Na mosu imanya, na mosu metetheka tondũ mwana mbaĩ yaitũ. Angĩ tendeo matethesyo tũmatonya kwĩnũka, tĩkamatimanthe ũndũ matonya kwĩka. Ũmũnthĩ tĩkalaa vamwe nũndũ wa jamii. Na tĩimanya ũndũ tũtonya kuota political representation. Nũndũ of course, katika politics, katika political offices, nĩvo vena ũtethyo. Katika political office, nĩvo vena mũbunge, nĩvo vena MCA, vena syĩndũ syonthe. No te katika nafasi, tĩtha tĩithĩnĩka. Nĩ kana kũkĩlya mbaĩ ya Mũkamba vaa kauntinĩ ya Mombasa, Solomon Musyoka nĩwathingĩlĩĩla vata wa kũkonia kĩla ũmwe na ndongoi vaa kauntinĩ ya Mombasa nĩ kana mbaĩ ĩĩ ĩvikĩe kũtetheka vala wakũlya vethĩwe na ngwatanĩo nĩ kana kũanĩsya kĩĩ. Tutazidi kushirikiana na gavana wetu ili wapate kupata ile manufaa, kwa sababu serikali iliyoko hapa ni ya Mheshimiwa Abdulswamad, na lazima bila kushirikiana na yeye hatuwezi kufaidika katika mapato ya kikazi, ya kibiashara na ya kimaendeleo mengine, na pia viongozi wengine ambao wako kwa viti kwa sasa, lazima tutawafuata ili jamii yetu ifaidike. Tumekuja hapa kwa malengo ya kushirikiana sisi sote. Na sisi vile tumekaa hapa, tumeshirikiana hapa kwa sababu tumetengwa sana hapa ya jamii ya Wakamba hapa. Na sisi kama hapa tuko na shareholder kubwa hapa katika hii serikali. Mimi nafurahi sana kuona kiongozi kama yeye ametuleta pamoja. Huyu ni kiongozi ambaye ametuleta pamoja. O na wĩ vo, mbaĩ ĩĩ nĩyakũlw'a ndĩketĩkĩle kũlulutĩkw'a kavindanĩ ka siasa, ũndũ ũla wawetwa kwĩthĩwa ũsangĩte vanene kũaanĩka kwa mbaĩ ĩĩ, vala ingĩ makũlw'a kwĩthĩwa na ũmwe na kũneena na wasya ũmwe nĩ kana mavikĩe kũkwata ivĩla sya kĩũteti. Nĩkwĩthĩa yu nĩtwosie ĩtambya yĩngĩ, ĩtambya ya kũina mbee, na tũkusĩtye kũkusya vate kũsyoka na ĩtina, na tũikwenda mũndũ yoyote wa kũka kũtwaanĩa. Nĩkwĩthĩa come 2027 tũkethwa na ivĩla, na ti tafadhali tũendee na kwĩkĩa mikakati nĩ kana ala mokaa 11th hour wĩthĩe maina nafasi. Ngĩneena nũndũ wa iveti, kwĩna mũkutano ũla twĩ naw'o vano wĩ wa ngwatanĩo ya Akamba, tũmanye ũndũ tũkwatanaa, nũndũ ithyĩ ta Akamba nĩtwaanĩkie na nĩtũũthekwa mũno, nũndũ twĩ na kiongozi o na ũmwe katika Mombasa County ũtonya ũtũtetea. Kĩngĩ tũkũlya gavana witũ Abdulswamad atũsisye mũno. Ithyĩ tũtw'ĩka tũkeka ngusu sya andũ kula, na ũkwĩtha twĩnengwe kyaũ, twĩnengwe kĩ chochote katika county assembly. Kwoou nĩkũlya Mũkamba w'onthe ũla wĩ vaa katika Mombasa County onany'e wendo kwa mbaĩ yoo, nũndũ our unity is our demand. Kwoou nĩasya atĩĩ, kĩla Mũkamba vala wĩ nonany'e wendo. Ngĩlivotea Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Tũisonga na mbee nake, minista mũvĩanĩ wa silikalĩ sya mĩtuũko kauntinĩ ya Masakũ, Ndakĩtalĩ Joel Nzomo, nĩwaumya ũkany'o mũvyũ kwĩ ene nthĩ ala mena mũtuo ya kũng'ea ngetha ya ene nthĩ mĩũndanĩ na kũthoosya kwa thooa wa kwĩkyana ĩtheka kauntinĩ ila ingĩ. Nzomo aineena kũya ngalĩkonĩ ya Kangundo aweta kana kũvikĩa vau, silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nĩĩkĩte ũkunĩkĩli na kũmanya kũla ũng'ei ũũ ũvikĩĩe kwĩthĩwa wĩkathĩĩte ta wa mavakato na ala meũkwatĩkana maithoow'a kana ala meũkwatĩkana mekwĩthĩwa maiosewa matambya mai ma kĩmĩao. Ũneeni wake ũikwatwa mbau nĩ mwene kĩvĩla wa nzama ya maũndũ ma nĩma mbungenĩ ya kaunti ya Masakũ, MCA wa wodi ya Kangundo ya ũthũĩlonĩ wa sua, Charles Mbuva, ũla wendekethya mbunge ya kaunti ya Masakũ kũvĩtũkĩthya mwĩao wa kũsũvĩa ngetha sya aĩmi. Tumekamata watu pale mitamboni, wale wanakuja usiku na kuiba avocado na mtu anaamka asubuhi anapata hakuna avocado kwa shamba yake kwa sababu ya vijana wetu, na tukasema hawa watu wakuwe arrested, wakawekwa kotini na wakapeleka watu wa koti, wakaona mahali store ziko. Our sons are not also good because you cannot go to your neighbor na wĩtw'a mavakato onthe na your neighbor na wĩthi wĩvitha vandũ na ũyũkotea ĩkũyũ wĩoo. Now we have said, because I'm in devolution, tumesema any lorry ikikamatwa imebeba farm foods, produce, lazima iseme imetoka kwa nani. Lazima iseme imetoka kwa nani. That is the only way, that is the only way we will stop these people who are coming from other counties, because this county is like there is no law. There are laws in this county and we have to ensure that we protect our people, we protect our farmers. There is no county in this country where any governor ever gave seeds to over 100,000 farmers. Hakuna out of the 47 counties. It is only the governor of Wavinya who gave 141,000 farmers with free seeds. And you can attest to that, that our food is okay. Chakula yetu inachukuliwa na bei mbaya by unscrupulous traders. Tulikuwa tunanunua mahindi shilingi 180 shillings. Ile bei wale wanazurura na malori wanachukua mahindi yetu na shilingi 20 na shilingi 25. Hiyo sio biashara, hiyo ni wizi. Nauliza watu wetu, lea hizo wambau, mbemba situ hazifai kuchukuliwa kwa ile bei ambao ni kama kunyang'anya wananchi. Ya pili, Madam County Commissioner, hao watu ambao wananunua chakula yetu, ile mizani wameweka kwa lori, wamebeba mizani ambao inapima urongo. Wamama wetu wanaibiwa, gunia nzima inawekelewa, inasemekana ni kilo 60. Ninauliza our security agencies, hao watu wa malori wawaonyeshe certificate ya hiyo mizani wanapima mahindi nayo. Vai mũndũ waĩle ũthima lĩu na latili ĩte accurate. Tafadhali, mwisho, kuna wengine, County Commissioner, wananunua chakula, badala ya kulipa watu wetu pesa, wanafanya barter trade. Uweke mahindi kwa beseni, beseni ikijaa, umwage mahindi, umepewa hiyo beseni. Beseni mzima ya mahindi ni kilo 25. Na mtu ukijaza beseni na akupatie beseni, hiyo ni biashara. Andũ maitũ no mwasya nĩtwalea. Nĩmwalea thooa wa ũvenwa. Mimi kama mwenyekiti wa kamati ya bunge ya Machakos kuhusu masuala ya kilimo, we are drafting a bill, an act ya kaunti ya Machakos. Tutapiga marufuku biashara ya kubadilisha chakula na mizigo ama vyombo. Mtu akitaka chakula ya Machakos akuje na pesa. Twelekele kũya kauntinĩ ya Kitui, nake spika wa mbunge ya kaunti ya Kitui na ũla ĩngĩ nĩwe mwene kĩvĩla wa komitii ya ũandĩkani mbungenĩ ĩsu, Kevin Kinengo Katisya, nĩwaweta kana ta komitii nĩmekũĩkĩĩthya kana nĩmakunĩkĩla mavata ma athũkũmi onthe ma mbunge na ala mekwĩthĩwa maiendekethya vamwe na kũĩkĩĩthya kana nĩmamanenga ũtethyo. Kinengo aneena mathikonĩ ma mũtũtia Teddy Maingi na ũla ũnathũkũmaa ta mũũngamĩi wa kĩtengo kĩla kĩaa maũvoo onthe ma mbunge ĩno, mathiko ala matwaiwe kĩsionĩ kya Ĩkũtha kũya Kitui kya Ĩtheo. Ameingia ndani ya matope. Ambapo katika hiyo ulitwaliwa. Katika jina la Baba, la Mwana, na Roho Mtakatifu. Na ngwasya welfare ya athũkũmi nĩ kĩndũ kya vata mũno, na ithyĩ ta board kwĩthwa twĩ vaa, Mheshimiwa Mwandia na Mheshimiwa Vũthĩ, twĩkalaa namo nzamanĩ ya board, na clerk ethĩaa mwandĩki, ona deputy clerk twĩthĩwa nake. Ithyĩ nĩtũũweta kwĩthĩa vano, athũkũmi maitũ mengĩ me vano, tũkeendeea ũkunĩkĩla mũno welfare ya athũkũmi maitũ. Wĩse kwĩthĩa itwaatĩĩa w'o, ve kĩndũ kĩũsumbũa mũthũkũmi, na tũũmũtetheesya. Kũu kwa family ya Matukũ nĩ pole, pole mbingĩ, na ngwasya Teddy anaĩ mũthũkũmi mũseo ta assembly. Ĩtũkwasya ĩtwĩsĩ mũsyĩ ũno wa Teddy wĩ na kĩmako kingĩ mũno, na pia mũsyĩ wa mbunge wĩ na kĩmako kingĩ mũno, ĩndĩ tũvoye Ngai tu wĩse kwĩthĩa nĩwethĩa naitũ. Mwatũnenge mwanya twathika Teddy ta mũthũkũmi witũ. Twamũkwona mbendera ya Kitui County, itwamũthika ta officer witũ, na staff sitũ nĩ mũvea mũno. Nzama yenyu mwaseũvisye yĩtwa staff welfare. Maũndũ asu monthe tũmĩkwete kw'oko ta mbunge, nĩnakũnie maũndũ mengĩ ala family nĩyĩsĩ, na asu twĩweta. So ngwasya athũkũmi maitũ monthe, mũtongoesye nĩ clerk, nĩ mũvea. Ngwatano ĩsu mwĩ namyo, endeeai kwĩthĩa namyo. Na nyie ta chairman wa board, ngamũkwata kw'oko. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya livoti ĩsu yekwĩthĩwa ĩtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo witũ wa mbee, tũisyokethĩa twĩthĩwa na maũvoo angĩ kauta ĩkala mĩtambonĩ. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick, eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku. Wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. O na ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ no mpaka wĩkale na control. Thayũ ũũ ndũtonyeka nĩ kũlekya ũu. Ĩtende ya nzou. Ĩitonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa va? Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩ mausũĩsya. Nĩ mausũĩsya. Ũũ nĩwe atikoke. Atikoke. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩna akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩĩ yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kapointi vau. Ndikana nake kamũndie kaetha no kamũndete kala kaũmbĩta mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase ĩtambya kwĩ ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Dial *811*461# to get Matthew 17 verse 20 as your Skiza tune. Matthew chapter 17 verse 20. For I assure you, if you have faith the size of a mustard seed, you will tell this mountain, 'Move from here to there,' and it will move. Nothing will be impossible for you. Amen. Dial *811*461# to get Matthew 17 verse 20 as your Skiza tune. Karibu ĩngĩ mũsyaĩĩsya mwendwa nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Tũisonga na mbee nĩkana nake ngavana wa kaunti ya Makueni, Mutula Kilonzo Junior, nĩwaumanĩa kĩko kĩla kĩnaendee Kambũ na vala mwaitũ ũmwe ũnavingĩiwe seli na mwana wake ũla ĩtina ũnesie kwasya thayũ. Mutula nĩwaweta kana ũũ nĩ ũvathũkanu na kĩ-mĩao na imwenda County Commissioner wa kaunti ya Makueni, Henry Wafula, kũkunĩkĩla ũndũ ũũ kwa mĩtũkĩ na maovisa ala meũkonanw'a na ũndũ ũũ kwoswa matambya mai ma kĩ-mĩao. Ũneeni wake, Mutula nĩwakwatwa mbau nĩ seneta wa kaunti ya Makueni, na ũla nĩ Dan Kitonga Maanzo, nthĩnĩ wa kyathĩ kya kũtanĩa Madaraka Day kĩla kyatwaiwe kũya ngalĩkonĩ sya Ngamba Kĩĩma Kĩũ, ngalĩkonĩ ya sub-county ya Kilome, vala ngalĩkonĩ ĩngĩ nake mũyumbe wa Kibwezi East Jessica Mbalu waweta kana nũkũatĩĩa kũĩkĩĩthya kana haki nĩyakwatĩkana. Imenikera roho, and I hope we can solve. Hiyo kesi ya Kambo ina uchungu sana. Because legally, you cannot put a woman in cell with a young child. Legally. Na judge yuko hapa. Hata judgment inaweza andikwa tu saa hii tu. It's not possible. So, we, in the spirit of our cooperation, Could we find out what truly happened to that child? Because the public will never forgive us. This public will never forgive us for not answering why a child first was put in a cell. Hiyo kwanza, hiyo ni swali. Mambo Mbotela angekuwa bado anafanya ile kipindi yake, angeuliza, "Na je, huu ni ungwana?" It's not. Tafadhali, please. Because we work well with your teams. Ndio wananchi wapate the confidence. Hatutaki tuzozane na the administration. Sasa wote wajue kuna kitu inaitwa criminal negligence. Wewe katika kazi yako kuna mambo unaweza pita mpaka mtu akifa, wewe ndio mwenye hiyo shida. Kwa hivyo hiyo kitu kidogo kidogo, maofficers, tuna sort out. Kama mtu mnamjua na mnajua kwake, hakuna haja kufungia bure. Kama hana pesa ya kuweka bond, wachilia yeye. Aende arudi kesho. Kesi watu waitwe, watatue. Sasa hiyo pesa hiyo mama anadaiwa, mimi nitamlipia. Tu ni kitu kidogo sana. Nitamlipia aje kuhangaishwa. Na tuhakikishe ya kwamba mtoto yake amefanyiwa postmortem. Huyu mama alipigwa kidogo wakati alikuwa anashikwa na hao askari. Kama hadi alipiga mtoto akafa, huyo mtu tufuate mpaka awekwe ndani na mada. Mama hafai hata kukamatwa na wanaume. Tuko na lady police officers. Kama ni mama anakamatwa, ashikwe na mwanamke. Na nĩtwĩkwatya kana atongoi nĩmeũlikĩlĩĩla na kũĩkĩĩthya kana mũndũ mũka ũsu nĩwakwata aki. Tũisonga na mbee nĩ kana namo ene ianda maũndũnĩ ma ũthũkũmi wa meli nĩmakwatĩanĩa na silikalĩ nene kũtanĩa aka ala mekonasya na ũthũkũmi ũũ, vala namba nini ya aka yawetwa kwĩthĩwa yĩ nthĩnĩ wa mũvĩa ũũ, vala wĩtano waumw'a kwĩ aka kũlikĩlĩĩla na kũsoma masomo ma maritime nĩ kana kũkwata mawĩa melinĩ. Aineena mũsyĩnĩ wa Mombasa kavindanĩ kala wakwatĩanĩa na aka aa, mũnini wa mũneeni wa silikalĩ Mwanaisha nĩwaweta kana silikalĩ nĩvathĩte ilovia sya kwĩana kũkĩlya aka maũndũnĩ ma maritime blue economy, vala wakũlya syana sya eĩtu kũsomea kosi sya maritime nĩ kana kũkwata mawĩa melinĩ, vala ũkũweta kana vena mũsaala mũseo kwa aka na ũtonya kũmatethya kwĩyũkĩlya kĩũkwati. Ya ubaharia. Kwa sisi wanawake haswa, ambao mara nyingi tumekuwa tukionekana tukifanya kazi ambazo si za kawaida, kuna kazi ambazo zinastahili kufanyiwa na wanaume, lakini the women in maritime kuonyesha kwamba wanawake wanaweza, wakipewa nafasi za kufanya hata bora zaidi. Natoa wito kwa wale ambao wanaajiri, si katika sekta ya maritime peke yake, sekta zote za uajiri, iwapo nafasi ipo na mwanamke anaweza kutekeleza, mpeni mwanamke hiyo nafasi. Research and data shows that women, particularly in seafaring, are out of 2 million seafarers, only 24,059 are women. That's a very low figure when you consider that humanity comprises of 51% women. We are looking at not only recruitment, but also retention and growth in the jobs. Our call, our rallying call as WOMESA, and basically that's what we do, is just to advocate for ladies to join, and we would urge all the employers in the country to know that women are there, there are available women who are schooled and are learned and are professional and have integrity and are able to take up these opportunities. They can always reach out to them, and we assure you that the Kenyan ladies will not disappoint. Including the commanding officer of the Kenya Navy vessels. Tũisonga na mbee, tũsyokethye ĩla livoti twambĩĩe nayo nĩ yaua na yavya, na ĩndĩ yĩkonetye mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nthĩ ya Kenya nĩyatanĩa myaka 61 kuma yakwata wĩyathi. Nĩ nthĩnĩ wa kyathĩ kĩla kyatwaiwe kũya kĩwanzanĩ kya Masinde Muliro Stadium kũya kauntinĩ ya Bungoma, vala ũteti wonekaa ũyĩtawala. Kyathĩ kĩĩ kyatongoew'a nĩ President William Ruto, mũnini wake Rigathi Gachagua, katĩ wa atongoi angĩ ala meĩvikĩte. Gavana wa kaunti ya Bungoma na ũla nĩ Kenneth Lusaka aineenaa nĩwaweta kana ũteti wa mwakanĩ wa 2022 nĩwaũkonany'a na maũndũ makonetye ũteti waĩ wa kĩmbaĩ na maũndũ makonetye ũlũsani kwa wingĩ. Livoti yake Dan Mwongela. Mheshimiwa Rais, itafuata sasa ni ndege zetu. Mũsumbĩ wa nthĩ ya Kenya, Doctor William Ruto, nĩwatongoesye kyathĩ kya kũtanĩa myaka 61 kuma nthĩ ĩno ya Kenya yoosa wĩyathi, kĩla kyatwaiwe kĩwanzanĩ kya Masinde Muliro, kauntinĩ ya Bungoma. Tuwapigie makofi mabibi na mabwana wa Nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ, mũsumbĩ nĩwatũmĩe ĩvuso yu kũtũngĩa ene nthĩ mũvea nũndũ wa ũmũkwata mbau na kũmũkũnĩa kula kwa wingĩ, ĩvindanĩ yĩla mũũngamo wa ene nthĩ wonekaa ta wenda ũlikĩlwa nĩ ũtongoi ũla waĩ. Mimi, naibu wangu Riggy G na viongozi wote tukakuja hapa tukaomba kura zenu. Nyinyi mkawa watu waungwana ajabu. Bila ya kujali ni jamii gani tulitoka, mulitupatia kura asilimia 65. 65% of the vote in Bungoma County ilikuja kwetu. Nyinyi mulisimama kidete, kwa sababu wakati huo tulikuwa tunauziwa uoga. Tulikuwa tunauziwa ya kwamba system ndio itaamua, sijui deep state ndio itaamua. Lakini Wakenya 2022 walisimama bega kwa bega, na kura tuliyopiga 2022, it was a defining election. Hiyo kura ya mwaka wa 2002 ilifanya mambo matatu ya muhimu. Ya kwanza, ilitusaidia tumalize siasa ya ukabila katika taifa letu la Kenya. Ũngĩ mũsumbĩ ndaneena mbee wa ĩkomano nĩwathana kana nũkũendeea na ũthũkũma vamwe na atongoi onthe na kũmina siasa sya ũkabila ila waelesya ta itũngĩte maendeeo na ĩtina. Going into the future, I want to promise the people of Kenya that we will not let you down. We will never go back to the politics of ethnicity. We will never go back to the politics of personalities. We will never go back to the politics that people are not in the center. I want to assure you that we will work hard to make sure that our politics is focused on an agenda of developing Kenya, that we are going to make sure that we deal with the challenge of corruption, wasteful spending, and unnecessary use of public resources. We are going to ensure that we drive the agenda of Kenya in the manner that will benefit all regions and every part and every Kenyan the same way. Ũngĩ ndongela kana nũkũendeea na ũkwatany'a isio syonthe sya nthĩ ya Kenya na kũmina maũndũ ma ũlũsani ala methĩĩtwe meũthotheea ũtongoi mũthũku na mwene nthĩ wa ũkwati mũnini kwĩtha ate ũkwata maendeeo ũndũ vaĩlĩte. Siasa ya ukabila tutazika katika kaburi la sahau. Siasa ya mambo ya wizi, tutakabiliana na wale wote ya kwamba tunaunganisha taifa letu la Kenya. Kila Mkenya mahali popote alipo ajivunie ya kwamba taifa hii ni taifa letu. I promise not to let you down. This administration will not let you down. We are going to work together. We are going to build a huge collaboration of all sectors so that we can transform our country and make Kenya a great, respected, prosperous country that we all love. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masakũ. Nthĩnĩ wa maũvoo makonetye sikũkũ ya Madaraka Day, nake President William Ruto nĩwathana maũndũ kauta ala ũkũanĩsya kwĩ ene nthĩ, mũno mũno sektanĩ ya nĩma, aithing'ĩlĩla kana silikalĩ nĩkũkwata mbau aĩmi. Nĩwathana kũthayũũkya iwanda sya sukalĩ kĩsionĩ kya Bungoma na ila ikwamĩte kwa ĩvinda ĩasa na kũkwata mbau ũĩmi na kũsyaĩthya wa lĩu nthĩnĩ wa kaunti syonthe syĩ 47. Nĩ livoti yũmbanĩtw'e nĩwe Joseph Kĩtheka. Mũsumbĩ Doctor William Ruto kyathĩnĩ kya ũmũnthĩ kya Madaraka Day, kĩla kĩ na kĩeleelo kya ũĩmi, nĩwonany'a ũndũ silikalĩ yake yĩyumĩtye kũkwata mbau ũĩmi, kũsyaĩthya lĩu na kũmina nzaa va Kenya, aivingũa makundi ma ũĩmi na ũtandĩthya kauntinĩ syonthe va Kenya. Both the national and county governments acknowledge the critical role played by agricultural extension and advisory services in the provision of knowledge and skills to farmers. The key challenges towards extension management and service delivery include development of private sector operated extension services that complements the public extension services as well as the commercialization of the latter without compromising public interest. In addition, sir, the agripreneur model has been formulated and successfully piloted for the last 5 years and shown to effectively complement the public extension while commercializing the same without compromising public interest. Kyathĩnĩ kĩĩ, President Ruto nĩweethaĩte na maũndũ kauta. Kwĩlilikanwa kana ĩlembetanĩ yĩĩ ta kũtwaĩĩw'a maũndũ ma nĩma mũno, vala waumbũla kana silikalĩ yake ta yĩthĩĩtwe yĩikwata mbau aĩmi, o tondũ wathanĩte ayĩkũnĩa maleve nĩ kenda kũsyaĩthya lĩu kwa wingĩ. From the milling of sugarcane, millet and sorghum, to the ginning of cotton and the roasting of coffee beans in this country, our agriculture sector continues to fire the powerful engine of economic transformation to propel this great nation into a food secure, internationally competitive trading giant that can hold its own in the East African community and leverage other trading frameworks such as the COMESA, Africa Growth and Opportunities Act, the Africa Continental Free Trade Area with ease. Agriculture remains sufficiently attractive enough to sustain investment in every node of the food system. Ĩngĩ, Ruto nĩwaumbũla kana ta nzĩa ĩmwe ya kũthayũũkya iwanda sya sukalĩ kĩsionĩ kyu, ta manavyaĩie itheka Mathia ila inataĩtwe silingi bilioni 110 mbee wa myaka 40 nĩ kenda kũithayũũkya ĩngĩ. The sugar industry is a highly strategic subsector whose value chains have been the mainstay of the local economies of our sugar belt and a generator of much needed jobs and value. For this reason, we are firmly committed to ensure that the sugar industry returns maximum value to all actors in its value chains, beginning with the initial and foundational entrepreneur, the cane grower. To accomplish this, we have implemented a number of radical measures. We have written off Kenya shillings 110 billion worth of sugar factories' debts accumulated over the last 40 years. A new leasing model that will guarantee prompt payment for cane deliveries by farmers. Nĩwaweta ĩngĩ kana ona ta maneekie mawalyũku nthĩnĩ wa mĩvĩa ya ũĩmi wa kaawa na maianĩ katĩ wa sekita ingĩ, nĩ kenda kũĩkĩĩthya aĩmi ma syĩndũ isu ta mekwambĩĩa ũkwata thooa ũla waĩlĩte na kwĩyũkĩlya. Na kwa aĩmi ma indo, President nĩwatangaasa kana mwakanĩ mũthelu, mũvĩa wa ũseũvya wa ndawa sya indo, Kenya Veterinary Vaccines Production Institute, wenda KEVEVAPI, tũnaseũvĩtye ndosi milioni 35 nĩ kenda kũtetheesya kũsiĩĩa maũwau kũla kwĩ indo. Smallholder tea farmers exported Ketepa's value-added teas to West Africa and China. The government has also increased farm-to-table food safety through frameworks such as the Food Safety Policy and a Food Safety Coordination Bill is underway to ensure our capacity to coordinate agricultural production and deliver service to the sector more efficiently. We are developing and integrating a farmers and agripreneurs database into the Kenya Integrated Agriculture Information System. Na aiminũkĩlya ũneeni wake, President nĩwathana kana ndeĩsaũleelya kĩthito kyake kũlilya ũvoo wa mĩtitũ ya vaa Kenya, o ũndũ ũmwe na kũendeea kwendekethya kũvandwa kwa mĩtĩ nĩ kenda kũsiĩĩa ũalyũku wa nzeve na kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko. Climate change presents serious challenges to food security and economic recovery. The flooding, mudslides, and landslides that the country has experienced in the past 6 months may have slowed us up a little. However, the effects of global warming have not killed our resolve to become food secure and grow economically. Instead, climate-related risks and hazards have threatened our determination to increase investment in climate action and to build resilience against disruptive forces of nature. Joseph Kitheka, ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV. Syo nthĩnĩ wa maũvoo makonetye Madaraka Day, nayo namba nene ya ene nthĩ nĩyeyumĩlya kũtanĩa Madaraka Day kũya ngalĩkonĩ sya Bungoma. Kyathĩ kya Madaraka kyambĩĩe ĩtina wa nthĩ ya Kenya kũamũa kũlilikana mũthenya ũla nthĩ ya Kenya yekwatĩie wĩyathi, vala maũndũ kĩvathũkany'o mekawa kũlilikana mũthenya ũũ wĩ vo kwĩka maũndũ makonetye kĩthĩo. Mũandĩki wa maũvoo Ben Mũsaũ nĩwe ũkwĩthĩwa ĩtukunĩ kĩla livoti ngalĩkonĩ ĩsu. Rais wetu, hongera kuhimiza ukulima. Mwisho, shabash, shukran. Nĩ kyathĩ kĩla kĩtanĩawa kĩla mwaka kĩeleelonĩ kya kũete nthĩ vamwe, kũtanĩa na kũete ngwatanĩo. Mheshimiwa Rais itatuletea onyesho vertical roll ambalo rubani atapaa na ndege ikiwa imeinuliwa pua lake digrii takriban 60 kupaa juu. Kama tunavyotazama angani, anainua ndege kwa umaridadi kutupa mara ya pili, ya tatu na ya nne. Tumpe makofi rubani huyo tafadhali. Ndege ya pili, Mheshimiwa Rais, onyesho aileron roll. Kama tunavyoshuhudia angani, anainua ndege kwa umaridadi na kutupa mizunguko ya kushoto kwa haraka. Tumpe pia makofi rubani huyo tafadhali. Kama tunavyoshuhudia angani, ndege hizi zinapokuja huku zikivusha moshi mweupe angani kwa umaridadi kabisa, wakiwa wanapaa kwa pamoja, kama vile wanajeshi huweza kufanya kazi kwa pamoja kwa umaridadi kabisa, kama tunavyoshuhudia angani. Nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ, ũsesei wĩthaa wĩ mũĩkĩĩthye ita sya Kenya syĩvo sya nthĩ nyũmũ na yayanĩ, iyonany'a ũtũĩka woo, wonany'a wa ũĩkĩĩthyo wa ũsesei kwĩ ene nthĩ. Ni mweka alama jeshi letu la nchi kavu. Mheshimiwa Rais, ni zamu ya bendi za majeshi ya ulinzi kuweza kuondoka hivi sasa uwanjani. Chini yake mkurugenzi wa muziki, Captain Kelvin Omolo, Senior Drum Major, Senior Sergeant George Kimani, akishirikiana naye Sergeant George Ngeiwa, Sergeant Tony Kiplimo na Sergeant Moses Lemashon. O ĩngĩ, mũthenya ũyũ, mbaĩ kĩvathũkany'o vaa Kenya nĩsyonanasya kĩthĩo kyoo kwĩsĩla mbathi na kũtanĩa kĩthĩo, o vamwe na maũtanu angĩ. Wimbo ninaimba, oh, sio wimbo, ni maombi. Nikiomba Mwenyezi Mungu, oh, aibariki Kenya yangu. Ĩndĩ mũsyaĩĩsya ngwĩtya ũekeo nũndũ wa ũvĩtũkanu wa livoti ĩsu yavĩtũka, nũndũ wa ũvĩtũkanu wa wasya, na ĩndĩ twĩthĩwa tũikũetea yo kwa ũliku vaya mwendonĩ wa saa 3. Ĩndĩ kwa oyu, mbĩtĩkĩlya twambe ũsemba nthĩnĩ wa ũthyũmũo mũkuvĩ, tũisokethya, twĩthĩwa tũisokethya na maũvoo makonetye mũtongoi mathaũnĩ. Ndũkathi vaasa. Kĩthimi kya siasa kĩyĩsa kũũngama katĩkatĩ, no nginya kyeekĩe ngalĩko ĩmwe. Kwĩ kũtetea kyama na kwokeea makaa ngalĩko yaku. Ile hatukukubaliana tukaweka wazi ni juu ya gharama ya maisha. Kwĩkũna kĩthũi na ngathĩĩo nĩsyo nthei. Ũmũnthĩ nona president ũla wĩ vo wĩtawa William Ruto, we mwene aitangaasya kana nĩmũkũka kũũngama na Kalonzo ũnyuvani ũsu ũngĩ ũkĩte. Si mimi nitashindana na Kalonzo? Huyu Kalonzo kweli mkiniona, mkionana? Ũsumbĩ ũũ wĩ vo, wĩ vo myaka 10. Mavĩtyo saa syonthe methaa ma mũingo ũyũ ũngĩ. Vaa kũmba, kũmbawa keteme. Na kũlea, valeawa mũndũ akanyeenya mũthanga. Nothing will come out of those talks. It's a waste of time. I am telling you as Deputy President of the Republic of Kenya. Ti laisi kũmanya ũla ũkũweta ũw'o na ũla ũkũweta ũvũngũ, nũndũ syonthe ũtavaw'a ũsyaĩtw'e metho vate kũvenia. Ngewa ĩno ya kũtinda tũeleetye twaĩtye coffers ya nthei ti w'o. Nenda kũtavya kana tũikatũaa tũsumbĩkawa kuma vaa kĩĩmanĩ na kuma mwandanĩ myaka yonthe, tene na tene, nginya ĩla Yesũ ũkoka. Mũndũ ũkũneenea Kalonzo atw'ĩke president we, esĩ nesa vyũ, vaa Ũkambanĩ we novo ve mũndũ ũngĩ ta Mbaki ũtamũkũnĩa kula avalũke na kula yake. Ĩla ĩsaa ĩngĩ kĩkw'ũ kyavika, Ĩthanũkaa kuma mũtĩ ũyũ yĩithi ũkwate yonthe ĩkatendelũka, ĩkaitendelũkĩte mbika ĩkesa ũkima nthĩ ĩkakw'a. Na kĩĩ nĩkyo ngwona kĩkwĩkĩka katĩ ka Kenya Kwanza. Vai mũthenya o na ũmwe Kalonzo waaũngama na ndeto yake, akasya, "Ũmũnthĩ nĩendete ĩthevenĩ," na akaũngama na kyu waneena, ekĩaa ngea ya reverse. Hatupangwingwi safari hii. Kũsisya ũtee o vanini nĩwakũanĩw'a ũkwasĩ na ũalĩku. So it's time we pulled back from Kalonzo. Let him walk alone. He wants to walk alone. These things are never given. They are grabbed. Mimi niko tayari tuwe na ofisi kubwa ya kiongozi wa upinzani, tuweke pesa ya serikali. Si kazi yetu ni kuwanyorosha. Ũisua nzukũ sya mũndũ ũtakwene, no nginya wĩkale ũĩtye mũui, ndũkese kwoneka ta ũkwetye kũia. Siasanĩ, kĩla mũndũ akũlasya atĩĩ, "Nĩya kĩvo?" Vai amaitha ma kĩlevi ũteti. Nayo nĩ kenda ũye ĩkũmbĩ yĩ kyaũ? Komana nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo kĩlungunĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3 sya ũtukũ vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. O twendee na kũtanĩa maisha ma kĩũmũnthĩ, nĩ ũseo tũlilikanae na kũmanya umo witũ, nĩ kenda tũelewe yo ithyĩ naaũ, tumĩte va, na nĩ mĩtuo yĩva yaĩ na aaũmau maitũ ala meetiwe ĩvindanĩ ya navu tene. Mũndũ mũe aumasya ũĩ, nake mũoi ekaa kũoa, oae. Woi ndũthelaa eka, weew'ĩle, ũthelaa ta na ve nzyawa. Tene kĩthĩo kya Mũkamba kyaendie nako. Ũkw'a ti ũseo kũvũthĩĩsya maũndũ amwe na kwasya nĩmavĩtiwe nĩ ĩvinda. Kwa ngelekany'o, we nĩwĩsĩ andũ ma mbaĩ ĩmwe Kĩkamba mayaĩlĩte kũtwaana? We nĩwĩsĩ nĩkĩ? Ndaamanya ĩkomasya nyamũ ya nthĩ mũthya ũa. Mbaĩ nĩyeethaa yĩsĩ kana ithyĩ twĩ aũme na twĩ na mĩao ĩla yaitũ. Nĩnĩthwaa na ng'ondu ya Waithu, na ngethwa ng'ondu ya Mũlĩndĩtĩ, na ngethwa na ng'ondu ya Mũvu. Ĩla mũtumĩa weethwa e mũsyĩ, kĩla mũndũ w'onthe nĩwamũnengae ndaĩa. Kĩthĩo nĩ kĩndũ kya vata mũno nthĩnĩ wa mbaĩ ya Mũkamba, na nĩtwaĩlĩte kwĩtha twĩsĩ, o na ethĩwa ti kũatĩĩa. Komana na Ndakĩtalĩ Mũnyao. Nĩkilya nathia kakauko, nĩkilya nathia kakauko, nĩyĩle mũtanũkũ yake. Kĩlungunĩ kya kĩthĩo kya Mũkamba, kĩla wa kwambĩlĩlya kwambĩĩa saa 12:40 sya wĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick, eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. O na ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ namba kwĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nsou. Ĩitonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa va? Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe ena kwake. Atikoke. Atikoke. Dial *811*465# to get Colossians 3 verse 15 as your Skiza tune. Colossians chapter 3 verse 15. And let the peace of Christ be ruling in your hearts, as it was the purpose of God for you to be one body, and give praise to God at all times. Let the word of Christ be in you in all wealth of wisdom, teaching and helping one another with songs of praise and holy words, making melody to God with grace in your hearts. Amen. Dial *811*465# to get Colossians 3 verse 15 as your Skiza tune. Nĩnaũthokya ĩngĩ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo ngalĩkonĩ ĩĩ, twĩthĩwa tũikunĩkĩla maũvoo makonetye mathaũ vala ikundi ya Enock Wambua Foundation nĩyatwaĩsya ĩthaũ ya kĩũnyanya kĩwanzanĩ kya Kitui Stadium vala yĩkomanĩte na timu inya ngũmbaũ kuma kauntinĩ ya Kitui vala timu wa Syomunyu Queens kuma Kitui Rural wakima Savannah mbao 4 kwa 2, nayo Kitui Dynamo FC yakima timu wa MJs FC mbao 4 kwa vathei. Seneta Kĩo Wambua eweta kana ikundi yake nĩyĩkũendeesya mathaũ aa ngalĩkonĩ ya Kitui kumalĩtw'e inengo vala wenda silikalĩ ya kaunti ya Kitui kũseũvya iwanza sya mathaũ. Twĩkwatĩanĩa nake Onesmus Kyalo. Daraja la uhamisho likifunguliwa. Ikundi ya seneta wa kaunti ya Kitui ya Enock Wambua Foundation kwĩ ũmũnthĩ nĩyombany'a ĩthaũ ya kĩũnyanya ya timu ngũmbaũ vaa kauntinĩ ya Kitui, ĩthaũ ĩla ĩkomanĩtye timu inya, ilĩ sya eĩtu na ilĩ sya aũme. Ĩthaũ yĩĩ yathaũkĩwa kĩwanzanĩ kya mathaũ kya Kitui Stadium, vala timu wa Syomunyu Queens kuma Kitui Rural waemanwa na ũla wa Savannah FC kuma vaa mũsyĩnĩ wa Kitui mbao 1 kwa 1 na kũthi nthĩnĩ wa penalties, vala Syomunyu Queens yũmbũka mũsindi ĩtina wa kũkima Savannah FC mbao 4 kwa 2. Naw'o timu wa aũme Kitui Dynamo wakima ũla wa MJS mbao 4 kwa vathei na kwĩnũkya kĩkombe kya Enock Wambua Foundation. Zakaria Kola anapiga chenga. Lele, chenga na anatoka pasi na pela. Anakata, kata, kata pale namba 4. Haya basi, mpira unaanza kwa kasi sana na mpaka kapteni wake. Wanasonga. Dynamo wanapiga pasi. Lele, kwa box. Ule mpira anapiga Nyeresi. Kasi Nyeresi. Hivyo ndio mambo yalivyo. Seneta wa kaunti ya Kitui Enock Wambua na ũla ũmbanĩtye ĩthaũ yĩĩ nĩwaweta kana ikundi yake ya Seneta Wambua Foundation nĩkwendeesya mathaũ kauntinĩ ya Kitui no kana kumalũkya inengo, ayenda silikalĩ ya kaunti ya Kitui kũseũvya iwanza. Twĩ na mathaũ twĩ namo kũno Kitui Stadium, mathaũ ma mũvĩla wa football, aka na aũme, na twetete teams inya, timu ilĩ sya aka na timu ilĩ sya aũme, maendee na kũsindana mose kĩkombe kya Kĩo Wambua Foundation. No nzĩa ya kũmbany'a syana sitũ, kũsisya talent ya syana sitũ. Na mũvango ũla twĩ naw'o nĩ kana ĩno nĩw'o mwambĩĩo. Nĩtũkwĩthĩwa na teams ingĩ mbingĩ syĩka syĩthaũka, sisponsored nĩ Kĩo Wambua Foundation. Tũendee na kũmantha talent ya syana sitũ, tũma expose kwa mĩvĩla ya ona kimataifa. Kĩo ĩiweta iwango sya iwanza sya kũthaũkĩa kauntinĩ ya Kitui syĩ nthĩ mũno, na silikalĩ ya kaunti ya Kitui nĩyelovathe ilovia kwondũ wa kũseũvya iwanza isu. Kwa county government ya Kitui, we need to do a lot more. Kĩndũ kya mbee kĩla tũkwamba kwĩka nĩ kũseũvya stadium ĩno yitũ. Kethĩwa yu nĩ stadium ĩno nĩmyo the best stadium ya kaunti ya Kitui, then we are doing badly. Na ti mũndũ tũkwataka na kyaũ, ũno nĩ ũkweli. Stadium ĩno nĩkũnidi kwĩkĩwa mbesa vano kũseũvya stadium. Na ti stadium ya kũthaũka mũvĩla peke yake. Stadium ĩno ĩna kĩwanza kya kũsembea. Stadium ĩno ĩna indoor games. Kethĩa andũ makenda kũthaũka mĩvĩla ya table tennis na other indoor games mathaũkĩe vaa. Na stadium ĩno ĩna studios ona sya kũrecord talent ya syana sitũ. Yu timu ũũ wa Syomunyu Queens na ũla wa Dynamo methĩwa mayetewe timu ingĩ nĩ ikundi ĩĩ ya Enock Wambua Foundation kũsindana no kana makwate bingwa wa kĩkombe kya Enock Wambua Foundation. Ndĩlivota mũtongoi mathaũnĩ kuma Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Na ĩndĩ mũvea mwana mũndũ Onesmus kuma kũya kauntinĩ ya Kitui, na ĩndĩ twĩminũkĩlĩĩlya maũvoo maitũ na maũvoo makonetye timu wa Harambee Stars. Nĩmaendee kwĩyũmbanĩsya mathaũ ma FIFA World Cup qualifiers katĩ woo na timu wa Burundi na Ivory Coast. Harambee Stars makathaũka na Burundi matukũ 7 ma mwei ũũ wa thanthatũ, kũu maikomana na timu wa Ivory Coast vaya matukũ 11 o ma mweinĩ ũũ. Mathaũ aa makathaũkĩwa kĩwanzanĩ kya mathaũ kya Bingu National Stadium kĩla kĩ ngalĩkonĩ ya Lilongwe kũya nthĩ ya Malawi. Yes, the invitation for me was a very big honor. I was very, very lucky to get this. The first days was very tough for me because of the warm weather and the altitude. If I get game time, it would be the biggest thing for me, but my ambitions at the first time are not very high. I'm just very happy to be here. I want to do the best every day in every session. Timu yote iko focused, kila mtu ako na imani. Tumekuwa tukitrain vizuri na tuna matumaini. Saa hii mechi zimefika. Now the real World Cup qualifiers, na si wote tunajua nini inatungoja hapo mbele. Tunaenda kucheza Malawi. Of course tungetaka sana tucheze nyumbani, lakini ndio hivyo, tutaenda huko na tutajikaza na hopefully tutatoka na matokeo mazuri. Kusema ukweli, tungetaka sana Wakenya wakuje waone mchezo wetu. Tumekuwa tukicheza mechi nzuri, especially huko nje, lakini ndio hivyo, imekuwa ni bahati mbaya sana, hatuwezi cheza nyumbani. Lakini hata hivyo, mpira siku hizi nyumbani ni mahali popote. Of course, ilikuwa ni poa venye tulienda huko, tukaprepare na tukacheza hiyo Four Nation Tournament. But sahii football, home and away, hakuna difference kubwa sana. So naweza sema ni a slightly advantage, but si advantage sana kwa sababu timu zote zitakuwa ni kama ziko away. So, lakini ni vizuri tunajua uwanja mwenyewe, so tunajua temperature na climate, so itakuwa ni vizuri, one step ahead. Lakini the most important thing itakuwa ni sisi wenyewe pale kiwanjani kujituma, kuweza kuleta matokeo mazuri. Well, ukiangalia, of course, unaenda kucheza na African champions, lazima unawa respect because they are African champions for a reason. Lakini at the end of the day, mpira pia ni kujituma. Tumeona timu nyingi zenye walikuwa wanasema ni underdogs, lakini zinaenda na zinacheza na zina compete. Kwa hivyo hakuna opponent yote ile ni rahisi. Burundi watu wanafikiria ni walkover, lakini si walkover. Kama uliangalia their first two games walipocheza home, they really played very, very fantastic na wakachukua win pia moja, lose moja against Gabon. So at the end of the day, mechi zote ni ngumu, lakini si pia si wa rahisi. Tunaenda sahii kujituma. Timu yetu tumekuwa tukicheza poa, matokeo yamekuwa ni mazuri, lakini now is the real test na tuko ready. Naweza sema it's a very still open group and the campaign is really long. We only played two games. So these other two fixtures are going to be decisive. And like I say, each and every team, they want to participate in this major global tournament. So for us also, it's no exception. And we are going out there, you know, to not only to compete, but now we are going for results. You know, time has gone where, you know, we just used to go out there. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo. Tũkomane ĩngĩ vaya mwendonĩ wa saa 3:30 kwa oyu. Tiwa nesa, nyie nĩtawa Masĩ wa Kĩtaka, ũla ũnengelile maũvoo kwa nzĩa ya meko nĩ Sharon Ndinda.